Кемень иеде икелеяк Финнэнь-угрань транзит искусствань ды шкинемань раськеютконь фестивалесь панжовсь Коми Республикасо таштамковонь сисемеце чистэ. Комсеце чистэ сонзэ учить Карелиясо. Мезнень алтавить иень теварсевксэсь ды кода анокстасть Мордовиясто од ломантне фестивалентень, теде ёвтнетяно анокстазь сюжетсэ. Кода невти шкась, те фестивалесь свал пурны эсь перьканзо ламо ломанть. Малавикс раськетнень марто сюлмазь лия ёнов а молиця проектэсь ютавтови весть кавто иес ды эрьва кодамо ёнкстнэсэ. Те иестэ сон алтазь этнодизайнантень ды музыкантень. Особенность этого фестиваля в том, что есть возможность взаимообмена народными культурами. Среди всех финно-угров есть очень много интересного общего и своеобразного. Поэтому познакомиться с традицией каждой культуры очень важно, и особенно для студентов. Кезэрень кой ансамбляс совицятне финнэнь-угрань фестивальс ардомадо икеле ютавтыть меельце вастома. Кемить, ламо вайгелень моротне киньгак а кадсызь мельтеме. Минь мольдяно фестивалев невтемс пек мазый минек культуранок, морамс морот, киштемат, муемс ламо од ялгат, тонавтнемс ламо од морот. Теде башка университетэнь тонавтницятне невтить оршамопелень театрань дизайнерэнь кавто коллекцият раськень ды неень шкань. Мы очень обрадовались, когда узнали, что предоставится такая возможность продемонстрировать свои коллекции, свои номера на одной площадке с финнами, марийцами, удмуртами и другими национальностями. Изюминка нашей программы в том, что представляет нашу республику на финно-угорском фестивале, международном форуме, очень молодой коллектив студентов. Они уже настоящие профессионалы. Я думаю, что они очень достойно представят республику. И самое важное, что за ними будущее. Ожоковонь ушодомсто финнэнь-угрань транзитэсь юты Коми-Пермяконь ёнкссо. Прядови весемесь ожоковонь 91-кемголмоце читнестэ Мордовиянь прявтошсо. Александр Данильчев, Максим Спиридонов, Кулят.